অবস্থায় সীমাবদ্ধ থাকবে। সিম্বল মাথার সংকেত বন্ধ হবে, ক্যাবিনের আলো সম্পূর্ণ চার্জ হওয়ার পরে বের করবেন এবং নাম্বার সময় কোথায় নেবেন। নাম্বার সময় সঙ্গে আনা সকল হাতব্যাগ সাথে নিয়ে রাখবেন। মাথার উপরে লকার সাবধানে খুলবেন যাতে ভিতরকার মালামাল আপনার বা অন্য কারো উপর না পড়ে। বিমান বাংলাদেশ এয়ারলাইন্সের ক্যাপ্টেন বিল্লাহ ও সকল ক্রুর পক্ষ থেকে বিমানে ভ্রমণ করার জন্য আপনাদের আন্তরিক শুভেচ্ছা ও ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আগামীতে আমাদের বিমান ভ্রমণে আমন্ত্রণ রইল। আল্লাহ হাফেজ। জয় বাংলা। Passenger, welcome to Dhaka. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft comes to a comfortable stop and the passenger the sign has been switched off. Please be careful when opening the overhead lockers as the passenger can physically remaining fall out. When leaving the aircraft, please remember to take all your personal belongings with you. On behalf of Biman Bangladesh Airlines Captain Billah and his entire crew, we would like to thank you for flying with us. I look forward to seeing you again soon on another Biman flight. Thank you for choosing Biman as your guardian. Allah Hafiz. Joy Bangla.